Wɔbaabi wɔ Gbɔbu Labia. Wɔbaabi wɔ Gbɔbu Labia onukpa. Gbɔbu Labia bibioo, koni ebɔ agoo, wɔha Gbɔbu Labia onukpa, wɔdi. Agoo, Nuŋtsɔ awa shi. Tswa, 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 ni aba. Yao. Okay, afee kome. Yao. Tswa, ni aba. Yao. Tswa, tswa, ni aba. Yoo, Gbɔbu Labia, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ. Wɔkɛgbe maŋ onukpai fɛɛ, ni ji Omafa onukpai fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, kɛha ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ. Nɔ ni hewɔ ni wɔtsɛ shwane nɛɛ, kpee nɛɛ, ekuku pɛ ji akɛ shi, Soo ni ho nɛɛ, naagba kɛ hiŋtiŋhiŋtiŋ fioo tee nɔ yɛ Nungua, ni ji Nungba. Ehia akɛ obaanyɛ maŋbii anu shishi. Nɔ ni tee nɔ. Nɔ ni hewɔ ni ashɛ, yɛ ni ashɛ. Akɛ maŋ onukpa lɛ, eji naagba kɛha wɔ akɛ maŋ ni ato kɛjɛ blema kɛbata bianɛ. Yɛ ni wɔshɛ nɛɛ, jeee ŋmɛnɛ esa ni hiŋtiŋhiŋtiŋ aba yɛ kusum feemɔ. Ona akɛ aŋma nibii saŋŋ yɛ plama plama ji anɔ. No hewɔ ni akɛ wɔbaatsɛlɛ mli, aloo wɔbaanyɛ maŋbii anu shishi, bɔ ni nibii ashikamɔ yɔɔ aha. No hewɔ wɔtsɛ ŋmɛnɛ kpee nɛɛ koni maŋbii, eji koji fɛɛ anu sane lɛ bɔ ni shikamɔ yɔɔ aha. No hewɔ wɔtsɛ ŋmɛnɛ kpee nɛɛ. Hewɔ wɔbaaya wɔhiɛ straight yɛ blɔfo mli. Kɛ wɔgbe naa wɔbaaha summary yɛ Ga mli, koni wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii lɛ, nɔ ni wɔnuɔ ni mɔ fɛɛ mɔ anu wɔ shishi jogbaŋŋ. Wɔmiida Ataa Nyɔŋmɔ shi akɛ eŋɔ ŋmɛnɛ kɛha wɔ, ni wɔbaaya wɔhiɛ. Press conference by Council of Elders of Nungua Omanfra, ni bei pii lɛ wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Amanfa Omanfra, over Thursday disturbances. Ladies and gentlemen of the press, we welcome you to this emergency press conference, which has been necessitated due to Thursday, 21st July unfortunate incident. It's admissible that Thursday incident could be avoided, but for one personal ego, an insatiable thirst for power through events and actions which are inconsistent and sacrilegious to our customs and tradition as Nungua, by a large extension, the Ga-Dangme people. This person is no other person than Nii Odaifio Wuleji the third, Obuade Nɔtse, AKA Obuade Nɔtse. It is important to recall that the good people of Nungua celebrated their festival in a very peaceful, joyous, and cohesive manner, which has made Nungua the reference point for our Ga-Dangme brothers who are preparing to celebrate their Hɔmɔwɔ festival. It is therefore appalling for us to have witnessed this avoidable clash, which resulted in people sustaining several injuries, including the police commanders, who was there with his team of heavy police officers and military men, called upon to ensure peace and sanity in Nungua. It is very obvious that without the timely intervention of the security, Nungua would have witnessed a deadly and bloody clash. We take this opportunity to express our heartfelt gratitude to the police and the military for their intervention. We also want to wish the injured police officers speedy recovery. Ladies and gentlemen of the press, Nii Odaifio Welentsi III, the person behind the Thursday, 21st July violent clash, is bent on changing the tradition of Nungua with introducing of customs and practices which are alien to us. The height of this being his unilateral decision to introduce Odwira Festival to Nungua. And the banners and posters advertising this alien festival, which were pasted all over Nungua, Nii Welentsi had arrogated titles like Shitsɛ and founder of Greater Accra to himself, something which is not supported by any historical evidence or kusum, into bracket, custom, tradition, and practices, slaps usages on the Nungua people. This generated tension in Nungua, leading to arrest of some youths before the Thursday event. As a result of this, the office of the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ engaged Nii Odaifio Welentsi III in the spirit of peace to reconsider some of his stance, but all calls proved futile. The youth of the town also called on Nii Odaifio Welentsi to plead with him to consider the lives that would be put at risk should he continue with his alien Odwira festival. This was led by our own brother, Leslie Bobwe, to plead that Nii Nungua, or Nii Odaifio Welentsi, should reconsider his actions. He told the youth that he was carrying out his event as planned and added he is ready to crush anyone, including the youth of the town, if they dare stand in his way. Based on this unfortunate development, the office of the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ wrote to the Minister of Interior to intervene. The Nungua Maŋkralo also wrote to the Defense Ministry, indicating, among other things, that the announcement of this Odwira festival on social media and hanging of banners within the community has created a high tension in Nungua. The youth of Nungua are willing to make sure that this festival is not celebrated, and if care is not taken, life will be lost. Again, according to the Nungua Maŋkralo, to the Defense Ministry, he also indicated that already persons have been arrested prior to the celebration of this alien festival. I would therefore like to call on you to see to it that this festival does not happen, for peace to reign within Nungua, according to the Nungua Maŋkralo letter to the Defense Ministry. In addition to these calls, we were advised by the servicemen to seek an interlocutory injunction against Nii Odaifio Welentsi to restrain him on this particular Odwira festival. Not only him, his assignees, agents, et cetera, from proceeding with the celebration of his intended Odwira festival in Nungua, which festival is alien to the custom and tradition of the people of Nungua, upon the final determination of the suit. It was our hope that Nii Odaifio Welentsi III, who pride himself as the Vice President of the Greater Accra Regional House of Chiefs, and a member of the Judicial Committee, and also serving at the National House of Chiefs, would respect the law and the judicial system and advise himself accordingly. He, however, arrogantly flouted the court orders which were duly served on him and went ahead with the Odwira festival. At this point, it was clear that Nii Odaifio Welentsi doesn't care about the lives he will be putting at risk. The youth of the town was prevailed upon by the elders to stay calm and allow Nii Odaifio Welentsi to carry on with his annual Odwira festival. However, for the interest of peace, he was advised to avoid the path from the Nkobu Kona through Obenecho Shishi to Ablɔkɔ Jano, since that path is a sacred traditional path which must not be desecrated with alien rituals and rites. In addition, there was an event happening in front of the Nkobu Kona, which, as you are all aware, if you know the Nungua Plejo, Omo, and Obeneshimo festival is over, the Nkobu Omo still continues to perform rites for his 99 deities. So the Plejo is over, but the Nkobu Omo still continues to perform his traditional rites for his 99 deities. Nii Odaifio Welentsi the third flaunted all these. Knowing his intentions, he had hired some thugs and land guards who were openly displaying arms with live bullets. These hired thugs were bulldozing their way through Kingsway in, through Chawela, heading to the forecourt of the Nkobu Kona. Despite the incessant call by the police and the military for Nii Welentsi to end his procession or reroute and avoid the Nkobu Kona path, Nii Welentsi was adamant. It was at this point that his hired thugs and land guards started assaulting the youth of Nungua, who were determined not to allow the desecration of the town. This resulted in violent clashes, with some of the youth sustaining various injuries. We want to wish any youth of Nungua who suffered any attack and sustained any form of injury by these hired land guards a speedy recovery. Ladies and gentlemen of the press, it is sad that at this point, where the Adangbes are calling on our traditional leaders to wake up and help preserve our heritage and identity, some of our traditional leaders are bent on destroying our identity as a people. It is clear from the above that Nii Odai Welentsi III is responsible for the violent clash on the Thursday, 21st July, resulting in people sustaining injuries and properties being destroyed. This event has given Nungua a negative reportage for the first time in so many years, as we want to lay the blame squarely on the doorsteps of Nii Odaifio Welentsi III. We are amazed that a traditional leader will hire thugs and land guards to terrorize citizens of the town he claimed he is a leader of. We must add here that even in Ayiku, where he hails from, people are divided over his headedness on introducing Odwira festival in Nungua, to bracket Nungua. However, he remained adamant, bent on dragging our environs peaceful town into flames. This is unacceptable, and we strongly condemn these actions by Nii Odaifio Welentsi III. Traditional leader should work at bringing development to his town and not creating tension, chaos, war, disunity among the people. Ahead of this chaotic situation, the security coordinator of the office of the Gbɔbu Shitsɛ wrote to alert the Ministry of the Interior, Greater Accra Regional Minister, Minister of National Security, Inspector General of the Ghana Police, Greater Accra Regional Commander of Police, the Kpeshie Divisional Police Commander, the Nungua District Police Commander, the Gbɔbu Shitsɛ, and the Nungua Maŋtsɛ of the looming danger in the community. Subsequently, the district police commander, who acted on behalf of the regional commander, met with the leadership of Omanfra to see the way forward. The meeting ended up with no concrete decision, with a promise that he is going to consult our other brothers and then get back to us before the Thursday event. Indeed, he met with us the following early morning to still see the way forward to these situations. And when they came back, another meeting was held with the police, who insisted against all odds that King Odaifio Worlekyi use the route, King Odaifio Worlekyi should not use the route in front of the Gbɔbu Kula, and that they will do everything within their means to ensure that Nii Odaifio Worlekyi reroute so that peace will be sustained within our environment, which is Nungua. But at the Kingsway Inn, Nii Nungua, King Odaifio Worlekyi III insisted with his thugs and his entourage that he will still use the Gbɔbu Kula upon the advice by the police service. This is what the youth of the town, mostly from the Omanfra and some from the Sanshi, decided to protect their heritage, because there has been an initial agreement, and the agreement was that he will not use the Gbɔbu Kula, he will use a different route. It must be mentioned that both local and internationally recognized historians, including M.J. Fields, have affirmed that Kolo Bokiti Lawɛ founded Nungua. Astute historians have recorded that Kolo Bokiti Lawɛ led the Ga-Dangme people, particularly the Gawo, Nungua into bracket, to present-day Ghana and founded seven vassal states, of which Nungua is one. They have indicated that it was Kolo Bokiti Lawɛ who gave lands to all other Ga-Dangme towns that later arrived, and this makes him the Shitsɛ, into bracket, overlord of the Ga-Dangme state. We challenge Nii Odaifio Worlekyi to tell us what makes his forefather, Daa Akoto from Akwamu, the founder of the Ga-Dangme state, and what makes him feel he can arrogate or confer that name on himself as the Shitsɛ and the founder of Greater Accra Region. The Odwira festival is forcing to introduce to Nungua is alien to us. Odwira is an Ashanti kingdom. Odwira is an Ashanti deity, and traditionally, accoutrements, the present-day Akuapem people annexed from the Ashanti people after the Katamanso War in 1826. We want to know which Odwira deity Nii Odaifio Worlekyi is celebrating, apart from going to the cemetery to sprinkle kpekple. Here we would like to state that with all the Odwira festivals that is being celebrated within Ghana, nobody celebrates Odwira with kpekple. Kpekple is for Hɔmɔwɔ. Kpekple is for Hɔmɔwɔ. Kpekple is not for Odwira. Odwira is celebrated with yam. Odwira, as celebrated by the Akan people, is a cleansing rite, not a desecrating one. So it is usurping, it is surprising that Nii Nungua, who rather want to cleanse the town, rather want to go to the cemetery and later bring sacrilege to town. We have cited a few media publications which seek to give the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ a negative publication about what happened. In response to those, we wish to state that the clash was purely between the youth of Amanfra versus the youth and Asafo of Sanshi, void of any influence from the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ. The hierarchy of the regional commander of the Ghana Police can attest to the numerous roles the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ played to fuel the confusion, but proved futile. On this particular note, we would like to state once again that the event of Thursday 21st, 2022 was an unfortunate situation which could have been avoided if Nungua Maŋtsɛ could have listened to the instruction and directive of the regional police commander, his two ICs, the operations, the regional operations, the district commander, and then the divisional commander, the advice that was given to him to reroute his possession. But he was adamant and insisted that he will still use the route in which the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ was still performing his rightful rights as the overlord of the Ga-Dangme State and the forebearer of the Hɔmɔwɔ rites for the Ga-Dangme people, in which he was still performing his rites. And for that matter, any rite for the cemetery cannot use the forecourt of the Gbɔbu Wulɔmɔ, the Gbɔbu Kona, and that he should use another path. He insisted he want to go through there. It's highly unfortunate the incident happened, but it is also wrong for any person within the media to say that the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ is the one who caused all this. Indeed, we had several meetings. I can count as a witness, we had more than six meetings with the police hierarchy, with the military men that he, Nii Nungua himself, brought to Nungua. On the account, Nii Nungua brought 60 military men to Nungua. One of our meetings during the day with the regional commander, he asked the military, "Who gave you orders to be here?" Because the situation is not above the police. And that he want them to leave Nungua as the situation is under the control of the Ghana police. But still, the military men were around. But Wulɔmɔ did everything within his powers as the Shitsɛ, the peace-loving individual as well, that there shouldn't be any confusion or rout in Nungua. The reason being that he is still conducting rites for the 99 deities of Nungua. But it's unfortunate, this is where we are now. So, ladies and gentlemen, this is all that we have for you. This is what happened on that day. It is not the wish of any of the traditional leaders in Nungua for us to have this particular situation. Because as you are aware, Nungua is the first Ga-Dangme town to celebrate Hɔmɔwɔ, and we would all like to start with it in a chaotic manner that will move to our various Ga-Dangme towns, and that is going to cause trouble for them. Because anything that starts from the ancient town of Nungua has the potential of traveling into the other Ga-Dangme towns. So it is not our intention. We did everything within our means to make sure that Nungua is peaceful as always. Because indeed, with the press here, you can attest that during the Nungua Kpelejo Festival, the Gbɔbu Wɔŋ Shitsɛ and Nii Odaifio Welentsi were all part of the Kpelejo Festival. Indeed, there were countless times they were witnessed in public, hugging and laughing, with Nungua Maŋtsɛ performing his rite by dancing to the Bulu drums and dancing towards the Nungua, to the Gbɔbu Wɔŋ Shitsɛ and hugging him at the end. We celebrated this year Nungua with all the peace that is needed. We don't know what happened right after the Nungua festival. For Nii Nungua, all of a sudden, to begin to arrogate to himself with the title Shitsɛ, and also the founder of the Greater Accra Region. There is no historical book or books or history, whether oral or in any form, that attests to the fact that Nungua Maŋtsɛ Nii Odaifio Welentsi is Shitsɛ and also the founder of Greater Accra Region. This is an unfortunate situation, and we condemn it with all the rights that is left within us. And for once again, we in Nungua, or Nungua, being the first Ga-Dangme town, we will uphold our heritage. If indeed it's going to cost us our last blood to hold the heritage of the Ga-Dangme people, Odwira is alien, and even all of us, if we will say or we would like to go into the history of Odwira, it is appalling for any Ga-Dangme town to say that they are celebrating Odwira, because it is through us that 1826, the Katamanso War, that Odwira was established by our Akan brothers to start to celebrate. We have our rights. We have various rights, like Kpelejo, like Hɔmɔwɔ, like Sɛɛ Faayaa, like Kpashimɔ, like Shakamɔ, Akwele Suma rites. We have Asafotu, the various traditional rites of the Ga-Dangme people. It is up to us to elevate or preach or make the whole world know about these rites, rather than enhancing the traditional rites of another ethnic group. Thank you very much. Some of your questions, you may have to check on your answer. Mɔ ja kɛ, be mli ni sane nɛɛ de ko, sini ko ji ko ni sini lɛ mli atɔ̃ naa kɛtsɔɔ shishi akɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ kɛ hewɔŋ. Kɛ okwɛ sini lɛ mli, Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ lɛ mli, hewɔŋ ni ji esɛɛtsɛ hu yɛ mli. Shi nyɛ shitsɔɔmɔ enyɔ ji nɔ ni klɛŋklɛŋ nɔ tsɔɔ naa akɛ, bɛ nuumo lɛ kɛ esɛɛbii lɛ nya basabasa ni tee nɔ he. Mɛi komɛi hu tsɔɔ shishi akɛ, atsu kusum ko kɛ krokomɛi, no ha nakai nyamɔ tee nɔ. Ni mɛi ko fã kɛ ko maŋbii, mɛi ni kɔ mɛi tɔ nɛɛ mli ba ko tu wɔsɛɛ, aloo fee sɛɛ. Mɛni ji mligbalamɔ ni yɔɔ nakai sini lɛ? Yoo, osɔfo nɛɛ, te obaatɔ nɛkɛ yoo nɛɛ. Efeɔ mi akɛ, yɛ Nungua wɔgbɛjianɔtoo naa, wɔkusum gbɛjianɔtoo lɛ ni Kofi oo. Ni kɛ wɔgbe naa, Wɔsɔlemɔ kɛ ofainɛ ji akɛ shi omanye baafee wɔnɔ. Wɔ ni wɔyeɔ afi ni afi esa ni atsi ato. Wɔ ni wɔfeɔ wɔkusum, ni kɛ wɔkpe kusum lɛ naa, kɛ kusum lɛ ja, ni bɔ ni esa ni eya lɛ eyako naa, eyako nakai, bɔ ni sa. Anyɛɔ atsi wɔkusum ato lɛ ekoŋŋ. No hewɔ kɛ wɔfee kusum, ni kusum lɛ, kunimyeli kɛ omanye fee wɔnɔ, wɔla kɛji wɔwo ayi, wɔdaa Nyɔŋmɔ shi. Kɛ wɔye mɔ naa sɔ, wɔna akɛ shi, kɛ wɔfee gbɛjegbɛ Jufɔ, ni wɔtee Abɛna, kɛtee yɛ ni wɔtsɛ, ni wɔbɔ titi la wɛ. Yadɔmɔ, ni kɛ gba shɔ, ni wɔkpe lɛ kɛba maŋ mli. Wɔnyɛ pa da fu. Omanye sɔŋŋ wɔkɛya. Nakai nɔŋŋ kɛ wɔjo gbee, ni agbe gbee, ni wɔbu ba. Wɔnya, ni wɔla kɛji wɔwo ayi. Kusum fɛɛ kusum ni wɔbaafee, kɛ wɔfee, ni wɔgbe naa. Wɔsɔŋŋ akɛ bɛ he nyɛ lɛ, wɔji wɔwo ayi, ni wɔdaa Nyɔŋmɔ shi akɛ shi Nyɔŋ saŋŋ dani wɔnyɛ wɔgbe wɔkusum naa, ni wɔkɛ wɔgbe kusum lɛ naa, ni omanye afee wɔnɔ, eji naagba. Shi kɛ omanye fee wɔnɔ, wɔda, wɔla, wɔnya, wɔkɛji wɔwo ayi. Wɔnɔ ni amɛna yɛ sini lɛ nɔ, wɔla kɛjie wɔwo ayi, wɔla kɛjie wɔbɔ wɔmaŋ, wɔla kɛjie wɔbuli, wɔla kɛjie wɔkɛjie la wɛ, eya akɛ shi, kɛbata bianɛ. Efee lɛ nɔ awo, akɛ kusum ni wɔfeɔ nɛɛ, fɛɛ yaa nɔ shweshweeshwe, tswa, no omanye jɔɔmɔ aba. Bɔ ni ajɔɔ kpele, nakai nɔŋŋ eyɔɔ ni, kɛ ajɔɔ kpele, ni ayɔɔ Ɔhenyase, aloo ni nyɔŋ batsake lɛ fɛɛ lɛ ojura, aloo nɔ ko nɔ, ogbla nɔ ni atsɔɔ fɛɛ. Yoo, manyɛ fioo ni ko fioo atsa. Tɔ mɛi ni tsɔ nyɛmi wie yɛ press conference lɛ. Kɛ wɔgbe kpele yoo, obele shi mɔ, omɔ kusum lɛ gbɛjianɔtoo lɛ naa. Wɔgbe naa, shi gbɔmɔ wɔshitsɛ, kɛ hewɔtsɛ lɛ, still lɛ, atsu jemawɔji ahe nii, kɛta be ni abaagbe naa. Kɛ agbe naa, wɔle akɛ, Ɔhenyase yɛ maŋ nɛɛ mli naa. Kɛ agbe Ɔhenyase naa, no hewɔ maŋ ga hu baayi mli. No hewɔ, eji nɔ ko ni wɔle ni ka shi, akɛ aya Ɔhenyase. Ni kɛ agbe naa, no hewɔ maŋ ga hu yɔɔ yɛ. Gɔti gɔti fioo kɛ. Fioo baatsa, akɛ oshɔta wa du. Nɔ ni ji, nɛkɛ Ɔhenyase nɛɛ, mi nɛkɛ mɔ ni na ni ojogbaŋŋ. Ni nɛkɛ kusum nɛɛ, kɛ ato lɛ nyɔɔŋ mli ni, akpa atsɛ sɛbi. Mɔ ko mɔ ko enaaa, ni ko na kɛya, mɔ ko mɔ ko leee. Shi kɛ akɛ aba, ni akɛ kã ni amɛkɛfee kusum lɛ, akpa bɔ shi lɛ, ni ana akpa kɛ shi nɔ ni afee nɛ. Shi 2015 lɛ nɔ, ni maŋtsɛ na akɛ sane lɛ motion ni ko maŋ. Koni taflatsɛ sɛbi, akɛ na lɛ akɛ shi, efee nɔ ko yɛ afi lɛ gbɛjianɔ. Shi afi lɛ gbɛjianɔtoo lɛ, Ɔhenyase bɛ mli. Kɛji akɛ shi wɔbaa wɔniimɛi kɛ wɔtsɛmɛi, ni amɛna he ko amɛtee, ni amɛyɔɔ wɔ maŋtsɛmɛi afuu he lɛ, gbɛjianɔtoo ni. Ona nɛɛ, nii akpa ni, but nyɔji, nyɔɔŋ mli ni afeɔ. Wɔ, kɛ 2015 a start feemɔ. Esa ni afee lɛ jogbaŋŋ, ona lɛ jogbaŋŋ, 2019 lɛ. Amɛfee eko nakai, ni aba ko wɔshɛ ablɔkɔ ja nɔ. Nuumo ha ni ofo nɔ shi ko ha. Efo, ni ayɔɔ Ɔhenyase, shi ko jura ni akɛba mli lɛ. Wɔle akɛ shi Nuumo maŋ nɛɛ mli, atsɔ ko jura yɛ biɛ dã. Nuumo ko efo ko jumɔ akɛ shi kɛjɛ be ni aye maŋtsɛmɛi hu, ona yɛ wɔbii amli fɛɛ, onuko ko akɛ shi, oko maŋtsɛ ko akɛ shi ya ni atsɔ jura yɛ Nuumo. Wɔ Ɔhenyase lɛ, wɔle akɛ shi, kɛ maŋtsɛ ha, amɛjɛ gbɛ bii anii lɛ, amɛ maŋtsɛmɛi afuu he lɛ. Wɔmaŋ lɛ hu yaha, wɔbii lɛ bii anii, yɛ wɔ maŋtsɛmɛi afuu he lɛ. Ekɛ tso jɔ lɛ ba, nɔ ko aya blɛ oo, nakai ya ni ba nɛɛ. Onako naagba dã. Eni sane etsɔ jɛ, eya eba. Ɔ maŋtsɛ, eni otsɔ kɛya, eni otsɔ jɛ kɛba. Ejaakɛ maŋ lɛ eni otsɔ kɛya, eni otsɔ kɛba. Wɔbii wɔnii, kakla shi, kɔ gbogbo kusum naa, onu shishi. Ona, wɔmiikpa fai fioo, wɔkɛyɔɔ pii yɛ enɛ he, shi nɔ ni ji, be lɛ kɛba maŋ, shi ata naa yɔɔ. Wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ, Nuumo maŋ, wɔsumɔɔ wɔhe, ni maŋ efutu. Wɔkɛ sane shi kɛ maŋ fa. Shi ni wɔtswa shi nɛɛ, wɔsumɔɔɔ wɔhe sane. Akɛ Nuumo maŋ tsɔlɛ, tere maŋ tere, wɔbaakpa fai fioo akɛ, Ɔhenyase, Bɔ ni ale ni afeɔ lɛ blema, kɛ ato atsake hiɛ fioo lɛ, maŋ ta shi, akutsei akutsei, atsɛmɛi ta shi ni akɔ akpa shi, ni kɛ afee ni ebaahi, koni maŋ hu asɔ fioo. Abaanyɛ ata shi ni afee nɔ ko ni efee fɛo. Shi jeee ni mɔ ko baayi shi wala kɛji eto efee nɔ ko ni afee nɔ ko ya. No lɛ maŋ ekpɛlɛ lɛ. Ni baagba lɛ gbɛ. Wɔfee nɔ ko kɛtsɔ yɔɔ mɔ ni. Wɔle ni akɛfeɔ kusum komɛi. Kɛ wɔkɛ lɛ naa kɛ Abotsoa ja lɛ, bo lɛ, bo lɛ, aloo kusum, aloo maŋ. Shi sika ya. Yɛlɛ, akɛya, jeee koko, akɛya. Yɛ ni wɔbi ni kɔba gbɛ fɛɛ naa, ni ja fɛɛ, ni ma yɛ pii, yɛ, tsɛ ni kupɛ, ni to wa ni kɛfo, yɛ wɔ ka yɔ. Ofu wala nɔ, videos ni ashare yɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo ni tee nɔ nɛɛ. Obaana akɛ tsawe tɔ yɛ video lɛ mli kpa yɛ. Ekɛɛ nɛkɛ kusum nɛɛ afeɔ ni maŋ bɔ we naa. Yɛ lɛ diɛŋtsɛ ni kpa yɛ. Yɛ video lɛ ko ba na, I think Rivi TV video, video sɛɛ ko ba mli ni kpa yɛ. Lɛ diɛŋtsɛ kpa yɛ ni yɛ Amapo biɛ. Ele yɛ be yɛ kpa yɛ ni akɛ nɛkɛ kusum nɛɛ, eji kusum ko ni kɛ afee yɛ. Ama shi ŋmɛnɛ, ni nu wa kɔ, maŋbii fɛɛ ana. Tsawe yɔɔ diɛŋtsɛ yɛ. Kɛkɛ blema ko, ni eko ni jeee, taflatsɛ, wɔ kio daa fɛɛ nɛɛ. Amɛ wɔ afee, amɛkɛ lɛ sɛɛ. Ni wɔyɛ lɛ shwane wɔkɛ to we. Wɔyɛ gbɛkɛ, wɔyɛ shwane, wɔha nɔ wɔ shwane, shwane, wɔha nɔ wɔ nɔ. Nɔ mli ji, Ohinase, Ohinase bɛ wɔ Ga wiemɔ mli. Ga kpokpaa nɛɛ, ŋshɔ nɛɛ fɛɛ, kpokpaa tsɛ Ohinase. Ga, kɛ Gamɛi yaa shwane ya amɛ, kɔ amɛkɛɛ maŋtsɛmɛi adoe, loo maŋtsɛmɛi agɔɔ. Kɛ otsɛ Ohinase pɛ, kɛ otsɛ Ohinase pɛ. Wɔ Gamɛi wɔtsɛɔ Ohinase. Wɔmiikpa fai fioo. Wɔ mɛi tɛ pɛ yaa shwane yɛ. Ni amɛkɔ amɛtsɛ lɛ afi. Afi amɛkɔ amɛtsɛ lɛ, akɛ enɛ naa yɔɔ, efee amɛ akɔnɔ. Ni amɛna. Amɛna. Eye kɛ ba nɛkɛ. Efɔ fioo. Wɔ amɛna. No, amɛna. Kɛ amɛna wɔtsa sane, wɔbatsake. Amɛna maŋ kɛfee, maŋ mafee. Shi no efee wɔfɛɛ mɔ, wɔjɛ wɔkɛba. Wɔkɛba. Ni kɛ wɔkɛba, wɔna wɔyi. Ga fɛɛ, ya wɔ, afi fɛɛ naa yɛ, kɛ Hɔmɔwɔ fɛɛ naa yɛ. Oyibi. Ni ji Antranye. Wɔ Nuŋua mɛi, afi wɔ yɛ, nɔ kɛ tɛ kɛ sɛɛ. Nɔ ko kɛ ko baba fita ni ji Ohinase, oba. Ni ya wɔ. I'm sure that the Nungua Maŋtsɛ also has a different account of whatever happened. Now, there's an English proverb which says that when two elephants fight, it is the ground that suffers. So clearly, the people of Nungua are the losers with whatever transpired. I want to ask, what proactive measures are being put in place to ensure that events of last Thursday do not repeat itself? What measures are being put in place to ensure that there's peaceful coexistence between the Gbɔbu Wulɔmɔ and the Nungua Maŋtsɛ? Thank you. All right, what's your name once again? Bless. Bless. Okay, thank you very much from Pan African TV. Indeed, as indicated earlier, it is an unfortunate situation in which we would all wish that it will reoccur again. As we speak now, the security agencies, we still making accounts and preparing our reports for that day. Definitely, there's going to be a meeting between the two sides to see the way forward. But as we have indicated, it is not a matter of whether the youth of Nungua are the losers at the end of the day. It is about heritage. The underlying factor is heritage. We are preserving our heritage, and we are preserving that heritage with the last blood of ourselves. Because trust me, I don't think or believe that I can go to Tamale and all of a sudden the Yaa Naa or whoever is the chief there will say that they are celebrating Hogbetsotso or in Tamale, and then the town folks and the youth will be okay with the process. What we are saying is clear. And in clarity, we are saying that Odwira is the only to the Gadangme people. Odwira cannot be celebrated in Nungua. It cannot be celebrated in Nungua. If they bring it in thousand folds, Odwira will not be celebrated in Nungua. Because look, if we allow this to happen, it is the end of the Gadangme people. As a tribe, we are already going through a whole lot of issues. Issues of our language which are not being taught in the schools within our communities. Issues of our culture. Look, we are in Accra here. When the minister come, they dance all manner of dance. We have beautiful dance that can be used to welcome strangers and guests into Ghana. Talk about Kpanlogo, something, and all other dances that can be done. But all these are not being practiced. We are losing our heritage as a people. And it almost falls on us as traditional leaders to uphold and defend our heritage, even if it's going to cost us our blood. We will defend it to the latter. Thank you. Lɛ kɛ mɔ ko kɛ tee nɔ dã. Ni ajɛ 82, right? 82. Ni ole, ona wɔ maŋ fã. Wɔtaaa mɔ ko he. Wɔtaaa mɔ ko, wɔtsuɔ mɔ ko naa. Wɔkɔɔ mɔ ko ni jeee wɔ ni. Kɛ obaata yɛ abele shɔmɔ yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Wɔtaako mɔ ko he. Gbɔbu lɛ wɔbaashɔ abele. Nungua maŋtsɛ kɛɛ ehe, akashɔ abele yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Eji kusum ni ka shi kɛjɛ tsɛ. Eyatsɛ policefoi, sojafoi, land guards kɛ nibii awo. Shi wɔshɔ abele. No kɛ gidigidi ba maŋ. Ni wɔyɛ akɛ maŋ fã, wɔtaako he. Wɔto maŋtsɛ yɛ, eto maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Wɔ amrɔ fɛɛ wɔto maŋtsɛ yɛ. Esa eto maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Fɛɛ eji sane. Shi fɛɛ mli lɛ, wɔkɛ lɛ yɛ akɛ maŋtsɛ. Ni wɔyɔɔ lɛ, wɔle akɛ shi maŋtsɛ yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli, eji sane ni yɛ court. Ni anyɛ he. Shi yɛ fɛɛ mli hu akɛ maŋ fã, wɔkɛ lɛ yɛ akɛ Nungua maŋtsɛ. Akɛ toiŋjɔlɛ ni akɛ nyɔɔŋ. Court sane anyɛ yɛ court. Shi akɛ yɛ maŋ mli lɛ, wɔkɛ lɛ yɛ akɛ wɔ Nungua maŋtsɛ. Wɔ ni kura akɛ yɛ Nungua fɛɛ mli diɛŋtsɛ. Lɛ diɛŋtsɛ, ebajo, ekɛbafɔ gbɔbu lɛ. Yɛ Ga Mumɔ Ju ni ji Ŋɔɔ Wala Ju lɛ. Etee shia fɛɛ shia. Esɔle eha gbɔbu lɛ, esɔle eha maŋkralo kɛ akpashɔŋ fɛɛ. Yɛ shia fɛɛ shia. Wɔkɛ lɛ yɛ ojogbaŋŋ. Shi daa kɛ wɔgbe afi naa, wɔtaako he pɛ. Kɛkɛ, wɔgbe afi naa nɛɛ, kɛ Nungua maŋtsɛ, eya ŋmaa shitsɛ. Eya kɛ shitsɛ. Ekpɛ kɛ hiɛ. Ni eya ŋmaa akɛ lɛ ji founder of Greater Accra. Ni ekpɛ akɛ eyakpa Odwira yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Fɛɛ wɔgbe afi naa yɛ toiŋjɔlɛ nɛɛ. Tɔbili maŋ fɛɛ yɛ, wɔgbe naa yɛ toiŋjɔlɛ. Shi yɛ enɛɛmɛi fɛɛ amli lɛ, wɔbaagbe akɛ maŋ. Ejaakɛ mɔ ko mɔ ko mɔ ko yɛ ni sane ni wɔtaoɔ nɛɛ, ni baawie aha wɔ. Shi akɛ maŋ, yishai yɛ, yishai yɛ, wɔbaakpe kpee ni yɛ kɔkɔɔkɔ, ni kɛ maŋ saji nɛɛ fɛɛ wɔbaakwɛ. Ejaakɛ eshɛ he ko, ni sane ni wɔfee naa ni kɛya ni. Blema wɔbato maŋ shishi kɛna. Blema wɔbato maŋ shishi kɛna. Gbɔbu lɛ, onitsumɔ nɛ. Nungua maŋtsɛ, onitsumɔ nɛ. Nungua maŋkralo, onitsumɔ nɛ. Nungua akpashɔŋtsɛ, onitsumɔ nɛ. Nungua jaase, onitsumɔ nɛ. Jaasetsɛ, onitsumɔ nɛ. Kɛ gbɛhe ni yɔɔ Nungua fɛɛ, wɔbato naa kɛjɛ blema. No lɛ jeee wɔyinɔ nɛ. Wɔbaakpɛ gbɛ ni maŋkralo akɛ mɛni, lɛ ji Odehei papa, aloo lɛ ji Nungua maŋtsɛ. Nungua maŋkralo ni ete shi nɔ ni akɛ mɛni, lɛ ji Nungua maŋtsɛ. Nakai nɔŋŋ gbɔbu lɛ, gbɔbu lɛ, ema ebo, ogbɛ nakai nɔŋŋ, gbɔbu lɛ kɔkɔ ebo. Ekɛɛ lɛ pɛ, no hu, okɛɛ akɛ gbɔbu lɛ ya. Namɔ baana emiishɛɛ, anyɛmimɛi? Namɔ baana nɛkɛ nɔ ko nɛɛ emiishɛɛ? Ni wɔyɛ wɔmaŋ. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ Nungua maŋ nɛɛ naa akɛ gbɔbu lɛ ji shitsɛ. Mɔ ko kɛ naa gbɔbu lɛ ji shitsɛ. Kɛ oya kɔ gbɔbu lɛ kɛfite lɛ, o Ole akɛ Ga maŋkɛ ba ma. Ahu wo ma kɛ lɛ yi. Oo. Bi ni ta shi nɛɛ, kɛ mɔ ko te shi ni ma Nungua maŋtsɛ yɛ lɔle hiɛ kɛfu shi. Wɔbi Nungua maŋ, ni Nungua ya, ni baana he miishɛɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Adjetey Kwame, Obonu TV. Be ko ni wɔ, ni ji 2019 mli, mina yɛ TV Africa akɛ nɛkɛ Odwira nɛɛ, Nii Nungua etswa, ekɛtsɔ yɛ dɔŋ be ni afeɔ, etswa kɛtsɔ jɛi. Mabi akɛ afi nɛɛ, mɛni ba ni ja? Amɛbaakɛɛ amɛtsɛ lɛ akɛ wɔnyɛmɛi, ejaakɛ wɔle akɛ wɔnyɛmɛi, amɛyɛ Akan heritage, amɛyɛ Akwakun heritage. Akwakun la yɛ amɛla mli. Ni wɔkɛɛ akɛ Ohinease lɛ, kɛ bɔ ni atsɛɔ lɛ ji Maŋtsɛmɛi Agbo kusum. Shi Ohinease, wɔ nɔ ni wɔle ni efee nyɛsɛɛ afi lɛ ji Ohinease. Ni no hewɔ lɛ baafee lɛ, kusum gbɛjianɔtoo ni yɔɔ he akɛ, kɛ obaafee kusum yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli, obaamɔ bubu wɔ. Ejaakɛ kusum fɛɛ ni yɔɔ Nungua, lɛ ji mɔ ni eta naa. Ni wɔkɔ bɔ lɛ, kɛ lɛ ekwɛ nibii amli, ni ena akɛ oo, bɛ kã, lɛ oba, enɔ ni oba, ogbele tsɔ ya kɛ, eha ni ayi kpa kɛ gbele gbɛ ha lɛ. Bɔ ni wɔbaajɔɔ shi aha wɔ. Koni gbɛhegbɛlɔ ko ni yɔɔ Nungua, ni eyɛ kusum krɛdɛɛ ko bua de nɔ ko yɛ shia, ni eyɛ kusum krɛdɛɛ ni baafee aha lɛ ko bua de nɔ ko yɛ. Bɔ ni wɔbaabi gbɛ kɛha bo ni onyɛ okɛfee. Ni wɔ 2019 lɛ, lɛ eba Odwira ko. Nɔ ni wɔle ji, efee Ohinease kusum lɛ, no ji nɔ ni efee yɛ Nungua maŋ nɛɛ. Shi ni aha sisa jiahi. Koni ti yɛ Nungua maŋtsɛ, eha Sanshi maŋtsɛmɛi ni ena amɛhe kpa, ni eha amɛ nii, Nungua maŋtsɛ lɛ hu, lɛ hu eyɛ nɔ ni eyafeɔ. No. 2019, kusum ni Nii Nungua fee, ni yɛ Plamaya. Miyasha nakai nɔŋŋ. Mile kɛji maŋ fɛɛ ni amɛfaŋ fata he, ni maŋ faŋ fata he. Mile akɛ Nii Nungua tsɛ lɛ Odwira. Shi originalist ni wɔtee jɛmɛ, etsɛ lɛ Odwira. Wɔwie nɔ, wɔbi lɛ ko akɛ efee etsɛ lɛ Odwira. Ejie naa akɛ, ni mibi amɛ, ejie naa akɛ Gua ji amɛ. Wɔ amɛ, Guamɛi, wɔfɛɛ wɔle akɛ amɛla tsutsu. Ni wɔ ni amɛyeɔ Odwira, ejaakɛ amɛla tsutsu. Shi sɛɛ ni mɔ ko bi akɛ, Sule Guamɛi, ni Sule Akwamɛi. Wɔ ni wɔya jɛ, wɔ. Eji mɔ ko ana akɛ TV Africa. Nakai wɔ, kɛji mɔ ko akɛ ni ya, nakai afi lɛ nɔ, Nii Nungua tsɛ lɛ Odwira. Shi nakai afi lɛ nɔ, nɔ ni efee lɛ, wɔle gbɛ akɛ Odwira 2019. Ohinease wɔ Ashape, ni etsɛɔ lɛ Ohinease. Shi 2019 tuuntu, fine, etsɛ. Wiemɔ ni yɔɔ pɛ ji akɛ wiemɔ Ohinease. Kɛ obaaye odase lɛ, lɛ nɔ wɔ maŋ nɛɛ mli. Akɛ amɛfee, amɛkpa afi mama. Aloo jeee nakai akɛ, ja amɛ wie nɔ pɛ, amɛma akɛ akpa afi mama. Shi naa akɛ yɛ traditional council lɛ, amɛ amɛfee lɛ. No hewɔ, shi wiemɔ ni ha ni eshɛ wɔ ji akɛ shi amɛfee Ohinease. Ewo lɛ yɔɔ sɛɛ mli, ni atsɛ lɛ Odwira. Shi Odwira ni ji Odwira, tɔ bi wɔkɔ. Akpa Odwira yɛ Nungua maŋ nɛɛ. Ni tɔ bi akɛ, akɛ Gua mɛi ji amɛ. Gua mɛi ni wɔyɛ Ghana maŋ nɛɛ mli hu, amɛtswaa Odwira. Gua mɛi etswaa Odwira. Gua mɛi, amɛyɛ amɛafi ni amɛyeɔ. Taflatsɛ, jeee Gua mɛi ji. Wɔnyɛ matsɔ amɛafi ni amɛyeɔ. Shi Odwira ni ji Odwira lɛ, akɛ Ga-Dangme bii fata he ŋwɛi kɛta 1826, kɛta wɔsɛɛ kɛta Asante mɛi. Hewɔ Odwira, wɔle Gua bii ni tswaa Odwira. Kɛ bɔ ni atswaa Odwira aha. Kɛ bɔ ni wɔkɛɛ, akɛ kpekple etswaa Odwira. Wɔkɛ Gua mɛi, Gua mɛi etswaa Odwira. Fɔ lɛ akɛ Akwamu mɛi tswaa Odwira. Wɔkɛ maŋtsɛ kɛɛ Odwira amɛtswaa, kɛ bɔ ni oyɔɔ ni oya interview lɛ. TV Africa bii lɛ, bɛ sane ni ale akɛ shi ŋkɔ lɛ tsɛ nwie. Ikɔ ko wuu, ma ba lɛ. Wɔ lɛ tsɛ tsɔ nwie, akɛ shi, Akwamu nyo ni. Wɔ miikpa nyɛ fai waa, enɛ esa wɔ play wɔ shi, kɛ akɛɛ maŋtsɛ ji bo lɛ. Wɔna yɛ ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ mli akɛ shi, wɔ ni Joseph yaye maŋtsɛ yɛ Egypt. No lɛ etsɛ bɔni. Shi e-comport, efee maŋ nɔ ni maŋ taoɔ. Maŋ mɛi yɛ ni amɛnɔ ni. Shi maŋtsɛ lɛ yɔɔ, aha ni eyɔɔ akɛ shi biɛ atsɔɔ biɛ, aloo biɛ atsɔɔ biɛ. No ha ni maŋtsɛ lɛ efee ojogbaŋŋ. Ni mɔ okumɛi fɛɛ kɛba ni abaye shi. Wɔmiikpa fai fioo. Kɛ okɛɛ okura maŋ, maŋtsɛ ji bo lɛ, kɛ nɔ ko eba, ni oba nɔ fioo ko kɛ bo wie akɛ oo, maŋtsɛ, nɔ ni afee nɛɛ, ewa maŋ lɛ. Enɔ nɛɛ yɛ, be ni atsɛ, ni ata he, eyɛ light wɔ, wɔna akɛ shi, nɔ ni kɛ nɔ ni kɛ nɔ ni, akɛ be ni amɛgba kɛkɛ, koko ni gbɔ. Akɛ gbɔ, nɔ fɛɛ, nɔ fɛɛ bɔ ni gbɔ, ni gbɛ gra ni tsɛ, ena maŋ nii. Shi atsɛ, be akɛfata, be yɛ wa kɔni akɛ shi, gbɔmɔ wɔle lɛ, wɔle amɛ fɛɛ, wɔle akɛ amɛ nɛɛ, nɔ wa nɔ ni. Wɔ mi nɔ ka kɛlɛ ya lɛ, okay, fine, yɛ ko shi. Ni atswa naa biɛ, ekɛɛ, ebaafee. Ebaafee fioo. Wɔ mɛi ni wɔnyɛɔ, mɛi ni wɔkɛ onukpai shi naa. Efee kɛ amɛfee nɔ ni ehiii wɛ, ofee bold, wɔnyɛ wɔkɛɛ amɛ akɛ shi nɔ ni afee lɛ, ekɛ maŋ jɔ aba. Wɔna fee ni kɛ nɔ ko ba bɛ wie. Ni aka sɔm. Ejaakɛ wɔtsa amɛ ko wɔtsa shi nɛɛ. Wɔma front shop. Ejaakɛ, aka kɛ ya jɛ, ya jɛ, ya jɛ. Yes, ni wɔkɔ nɔ ni. Wɔkɛfee nɔ ko ni ehiii, yɛ kpɛ ni kɛlɛ yoo. Lɛlɛ ni akutsa shi nɛɛ kpɛ. Ejaakɛ baba kɛlɛ ba kɛlɛ yoo. Wɔmiikpa fai fioo, kɛ bei bɛ shia, awo shia bii. Wɔkɛɛ ni, nɛkɛ nibii nɛɛ baakpla wɔmli. Maŋ ko mli, nɔ ni ba nɛɛ fɛɛ sɛɛ, shia baata, ni abaata shi ni ayu. Ekɛ toiŋjɔlɛ ba, ni wɔfee nɛɛ, tswa nɔ omanye aba. Kɛjɛ be ni nii lɛ baje shishi, agbɛnɛ, kɔɔtu wolo ni akɛha, ni abo lɛ kɔkɔ, kɛ nibii fɛɛ. Bɔ ni akɛ mɔ fɛɛ sɛɛ atee nɔ afee nii. Akɛni akpaaa gbɛ akɛ mɛi baapila, mɛi epila. Polisi onukpa po tete ni yɔɔ Ga ni esumɔɔ ehiɛ sane, epo ajɔ ehiɛ. Ajɔ polisi onukpa. Ni mina nyɛ, ani toigbalamɔ ko yɛ, ni eji toigbalamɔ ko yɛ, fɛɛ nakai no ji nɔ ni titri ni esa ni eje kpo, ni wɔle, nakai ebaakɛɛ lɛ mɔ lɛ mi nɔ majɛ biɛ nɔ, makpa fai nɔ. Tswa nɔ. Yeah, wɔle. Lɛɛlɛŋ, apila, opila, policefonyo onukpa, epila ehiŋmɛi. Ni maŋbii hu epila. Shi fɛɛ mli hu lɛ wɔha amɛ fɛɛ kpoo. Ejaakɛ jeee wɔshwie akɛ pilamɔ wɔjɛ. Aso bɔ ni polisi onukpa lɛ ya amɛgbee amɛkɛɛ akɛ Nungua Maŋtsɛ ekatsɔ wɔbu ko lɛ naa ni mɛi wɔ naa amɛkɛ amboka kɛ water bullion van, ni batsɔ. Naa kɛ ba machine. Mina fɛɛ ko wa ka jɛ kɛ naa batsɔ ko lɛ naa. Still naa batsɔ mli naa amɛtsɔ mli lɛ. Lɛɛlɛŋ naa gbɛ ba. Sɛɛ saji ni yɔɔ mli lɛ, tsɛmɛi yɛ sɛɛ tso. Kanto kɛ kanto baakpe. Yitso, nakutso kɛ nakutso baakpe. Yitsei hu baakpe. Koni Nungua anyɛ fɛɛ nani. Yɛ ekomefeemɔ kɛ nɔyaa mli. Ejaakɛ mɛni po yɔɔ fɔ akɛ tɛ wɔ yɛ wɔmaŋ. Ni ŋmɛnɛ, Nungua Maŋtsɛ kɛ efee nɔ ko, ni maŋ fɛɛ nyiɛ sɛɛ. Fɛfɛo kɛ miishɛɛ. Nakai nɔŋŋ Nungua Maŋkralo kɛ efee nɔ ko, fɛfɛo kɛ miishɛɛ. Bɛ wɔkɛya wɔhiɛ, bɛ wɔkɛ wɔtswa Nungua maŋ kɛkpa shi. Shi be ni sɔɔ shi kɛ wɔmaŋ fa anɔ, mɛni kɛ mafee, mɛni kɛ mafee. Nɔ ni wɔtsɔɔ ji akɛ, kɛjɛ blema mɔ naa to maŋ. Bɔ ni maŋ shamɔ yɔɔ, wɔkpa tsɛ naa fai, maŋ aka shi nakai. Mɔ ko akabɛŋkɛ mɔ ko nɔ mli. Mɔ ko akabɛŋkɛ mɔ ko nɔ mli. No pɛ ji faikpamɔ ni wɔyɔɔ. Nɔ ni yɔɔ sɛɛ, yɛ nɛkɛ naagba nɛɛ ni ba lɛ, kanto kɛ kanto kpe. Tsɛmɛi kpe yɛ tsu, koni wɔkpɔ nɔ ni Nungua afa, ena ni aha, ni toiŋjɔlɛ aba Nungua, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni baaba wɔnaa, eba abadan bi fɛɛ naa. Ni yɔɔ kɛ ni, kanto kɛ yitsei, kuu ni. Press ni yɔɔ biɛ, Ama na igbɛ, ni mabi King Odaifio akɛ, ele maŋtsɛ ko ni baye maŋtsɛ Nungua ni akɛtsɛɔ lɛ Maŋtsɛ Odai Edo. Nɛkɛ Maŋtsɛ Odai ni tsɔɔ nɛɛ, ejɛ King Odaifio nɔ mli tuuntu. Ebaye maŋtsɛ, ni ekɛ Nungua Bɔku lɛ feɔ ekome ni akɛyeɔ maŋtsɛ. Nɔ ni yɔɔ nɛɛ, nyɛbi akɛ, ni ji Maŋtsɛ Odaifio. Efeee nɔ ko, eshi Nuumo Bɔku. Ni nɛkɛ maŋtsɛmɛi akpɔ ni shwamɔ nɛɛ, aje shishi etsɛ. Eye maŋtsɛ, ni eyashwa ni atere lɛ kɛba maŋ. Enyiɛ ŋmɛnɛ. Shi, taflatsɛ, akɛ onukpa ewie, afeɔ nɔ ko ni awoɔ esɔle. Beni maŋtsɛ ko bahi shi lɛ, lɛ hu nɛkɛ nɔ, onukpa lɛ maŋtsɛyeli. Mɔ eku eyi akɛ, kɛ eyashwa nii lɛ, baasumɔ akɛ atere lɛ kɛba. Nungua, Musɛɛ, jɛmɛ naa akɛ miyɛ Nungua. No be lɛ. Enyiɛ nane, eshi, ekotokpa ni ewo lɛ, eshi. Wɔ message ni kɛ, aloo shɛɛ ni kɛha King Odaifio kɛkɛ ji, kɛ etaoɔ ni elumɔyeli lɛ atsɛ, ekɛ Nuumo Bɔku afee ekome. He ni atoto emaŋtsɛ yɛ fɛɛ, ni awo lɛ nɛɛ, abi akɛ, omaŋfra, mɛni eyɔɔ jɛi? Ani maŋ ekome nɔ ni? Ani maŋ ekome nɔ ni lo? Kɛ lɛ bamɔ, ebabɔ maŋ diɛŋtsɛ, ni mɛi bato diɛŋtsɛ, taflatsɛ kɛ babato bo lɛ, oha lɛ mɔ yi. Mɛni ji nɔ ni omaŋfra efee lɛ? Ni kɛ ete shi lɛ, etaoɔ akɛ ekpota, kɛmɔ akpota ato shwɛ. Mikɛɛ lɛ akɛ, kɛ ekwɛ naa hi, ebaajo foi, ni ele be ni ekɛba shi. Bɔku, be nɔ fɛɛ nɔ naa, eyamɔ naa yɔɔ yibi. Efee eyi akɛ, kɛ eshɛ afi nɔ, lɛ eyafeɔ nɔ ni esumɔɔ. Ekɛɛ fee, wɔ maŋ wiwi, ekɛɛ fee oyibi, yɛlɛ yeli. Akɛɛ lɛ akɛ, afi nɛɛ oyɛlɛ, oyibi yɛlɛ yeli lɛ. Eka la, eka la, eka la. Akɛ, ekɛ ehe baawo mli. Akɛ, ebaakpa police. Loo ebaafite yɛlɛ yeli lɛ. Wɛlɛ, nalɛ ni mɛni ka. Nɔ ko tee nɔ, ni nɔ ni mawie nɛɛ, eyaa kɛha oblantai, ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli titri. Ejɛ course ni ba, nibii komɛi, beni mɛi komɛi nu shi ya. Mitsɔ nɛkɛ kpaa nɛɛ nɔ, shitamɔ nɛɛ nɔ. Ɔmu mɛi yuu fɛɛ, mɛi fɛɛ akɛ wɔ, mɛi wɔŋ tu amɛ. Afi eje dadaa. Tɔtɔmɔ ni eba. Maŋ lɛ kɛ ayɛ lɛ, iti kɛ nibii ba. Bo nɛɛ, ekomefeemɔ. Kɛ wɔbaatsa, wɔya wɔhiɛ. Wɔna fɛɛ ni wɔkɔ wɔmama kpakpa. Wɔbu, tswa, wɔna nɛɛ ba. Bɛ wɔkɛ mɛi nɛɛ ba naagbee. Efee akɛ nɔ ni wɔ asafoatsɛ Abuyɛlɛ ko tsɔ yɛ blɔfo mli pɛ ji akɛ shi, our Akan brothers had the cause to call him and inquire for him whether Nungua is trying to steal their festival, their Odwira festival. So, the information to Akan brothers is just simple. We are not stealing their Odwira festival. We still maintain our festival, which is Kpleyo, Homowo, and Obineshima all combined. Thank you very much. Press conference lɛ ba naagbee. Yɛ sɛɛ mli hu lɛ, kɛ mɔ ko nɔ ko bi mɔ, aloo nɔ ko bi mɔ, obaanyɛ obi yɛ sɛɛ. Tswa, no obaanyɛ obi mɔ. Obi ni, abo, okay, ati, bo abo kɛha, ofu lɔ, etswa shi wɔ kɛ, eya ba. Amen. Amen. Tswa, yaba. Yao. Yao. Tswa, yaba. Yao. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Ɔwolo wɔ inɔ. Ao. Tswa, yaba. Yao. Wɔteŋ mɛi komɛi, wɔnii efee mɔbɔ. Akɛ shi, nyɔɔŋ mli ni wɔnyiɛ, ni akakita jɛ nibii ni wɔfeɔ fɛɛ fo. Wɔle akɛ shi taflatsɛ ekolɛ, wɔmɛi nyɔ control. First, kɛ wɔje lɛ ŋkɔ, aloo wɔja gbogbo ni yɔɔ mli, wɔye pii. Shi wɔfee akɛ tsɛmɛi nyɛ yɔɔ. Ni nɔ kɛ tsɛmɛi nyɛ yɔɔ ni taflatsɛ ekolɛ, wɔyafee nɔ ko too ni kɛ shi, ni abaaya fɛɛ, ni wɔtsu. Wɔbɔ amaniɛ akɛ shi nɔ ni eshi, be lɛ eshɛ nɛ. Lɛ ofɔ mɛi komɛi kɛba. Omli okɛ Ayinyase aloo akɛ Odwira. Otsi, otsu mɛi komɛi kɛba wɔ Nuumo Shitsɛ nɔ, koni taflatsɛ ekolɛ, nyɛ amɛgbee afee ekome. Akɛ shi kɛ akɛ agoo lɛ, tswa amaniɛ aba, wɔgbee afee ekome. Ona, ni mɛi ya kɛ shɔŋŋ ba do, mɛi amaniɛ, ni efee, ni efee. Nɔ ni wɔ ni ilu enɛ. Eko ni egbo, esa akɛ atsɔ, wɔfɔ gbo. Wɔfɔ gbo, nuumo kɛ ofa, enɛ fɛɛ tɔ ni, nuumo ya ni ji gbɔmɔ, eya kpele kpele. Efee nɔ ko, etsu wɔ. Wɔ nuumo fɛɛ ni yɔɔ, efu sɛɛ fɛɛ, etsu wɔ. Ni wɔfee ni sa wɔfee akɛ, akɛ shi. Kɛ wɔkpe, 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 nuumo ama kɛ ji. Shi wɔkpa wɔ fai, ni ji nuumo maŋtsɛ, nuumo maŋtsɛ, nuumo maŋtsɛ, nuumo maŋtsɛ. Koni maŋ, ekolɛ afi lɛ, be biɛ, be biɛ fi, na ji, ada oye sɛkɛ, ofiteɔ. Ewa yi na afa afi lɛ, mɔ ko shi ni ebaanyɛ, oye. Shi sa akɛ kusum bɛ kutɛ. Kui jɛ wɔ jɛ fɛɛ, na kɛ shi, lɛ ko kɛ mɔ biɛ, accept. Wɔkɛ mɛni taflatsɛ kɛ, taflatsɛ kɛ ma biɛ, nsɛ kɛ shi. Otɔ bi na kɛda wɔ nuumo shi na wa. Taflatsɛ. Ona, wɔkpa lɛ fai ni taflatsɛ ni afee. Agbla kpe kɛba shi. Ni taflatsɛ kɛ wa pii. Kɛ taflatsɛ nɔ ko gbɛ, etsi kɛbɛŋkɛ. Akɛ, be lɛ agbɛ, wɔ ma jo ni na. Ŋkɛ fɛɛ shi wa nɔ wa. Ni, be ni akɛ shi, nɔ ni wɔfeɔ, ni fɛɛ, ni kɛ, sɛɛ mɔ ji mi. Shi kɛ amɛtsɛmɛi nɔ, ni amɛtsi kɛbɛŋkɛ amɛhe. Wɔsɛɛ bi yɛ, wɔfɔlɔ, ayɛ shi kɛ esɛɛ bi kɛ, wɔshitsɛ, wɔkpɛlɛ da. Wɔkpɛlɛ nɔ kpɛlɛ, wɔkpɛlɛ wɔ. Wɔkɛ nɔ ko ni, wɔkpa fai akɛ shi, lɛɛlɛŋ mɛi da ka shi ko ni taflatsɛ ko lɛ, esa wɔkpɛlɛ, akɛ abele kɛ ye gbɛ pii yɛ, abele kɛ gbi yɛ, agbɛ yɛ pii. Ona, aloo kɛ lɛ ŋgba masɛi, otsi nakai gbɛ ko, ema diɛ nakai mɔ. Tɛ lɛ gbɛ na, mɔ lɛ, nya lɛ, police. Shi kɛ mɔ ni taflatsɛ ko lɛ, baakɛɛ sɛɛ ta. Yɛ nibii pii amli. Jeee wɔshitsɛ ji mɔ ni fee nɔ ko ni sa, shi gbɛ lɛ fã, jeee gbɛ akpa ni. Kɛ wɔsɛɛ afi, ni ata shi jogbaŋŋ, ni eyatsɛ yɛ tɔ be ni wɔgbɛi. Ni mama mɔ fɛɛ gbɛi. Ni atee awa ni afee nii, lɛ wɔsɛɛ afi, wɔfee lɛ fɛfɛo. Ni tɔ be ni wɔfee interview nɔ, wɔfee interview nɔ. Koni bajɛ ni bajɛ, jeee wɔkɛɛ. Shi kɛ eyatsɛ lɛ Ayinyase, aloo eyaŋma shitsɛ. Taflatsɛ, jeee mɛi kɛ ŋgbɛ class one naa, mɛi kɛ ŋgbɛ form four naa. Shi ni shitsɛ jeee, ni wɔjɛ Teshie kɔ ya ji lɛ ji shitsɛ. Shi enu tsu lɛ tsu ha Ga Dangme fɛɛ, aloo ele jɛ kɛ ya shi. Nɔ, wɔtee shitsɛ. Akɛ shi, Ga Mashi, kɛ maŋtsɛ ba biɛ, biɛ, biɛ nɛ. Jeee maŋtsɛ yɛ, jeee ni ma, amɛjeee wuli. Kɛ obɔ su lɛ, maŋtsɛ kɛ wulɔmɔ fɛɛ, batumɔ sɔ ni wɔ, amɛfɛɛ mata, amɛkpɛ ko nɛ, amɛ ashɛ ko nɛ. Dani taflatsɛ yɛ mu. Taflatsɛ, wɔle akɛ shi Ga Dangme fɛɛ, kɛ otee, ko wɔ kɔja, bɔfo ni ba tobo. Nuumo, ma wɔ ni. Nuumo, amfɔ mi ya wɔ. Wɔ kɛ bo kɛ shitsɛ ni taflatsɛ, isɛrɛ ni, ekɔ professor, ekɔ doctor, shika. Wɔ, shika. Shi, onitsumɔ. Aloo taflatsɛ Gamɛi kɛɛ, otsi afi yaa kɛ obɛ tsɛ kani mɔ a. Kɛ taflatsɛ okɔ enyɔ, mɔ okɔ nyɔŋma. Onu okɔ etoi. Ewɔ fine shitsɛ, enyɛ ji ejɛ. No dra, enyɛ ji ejɛ. Kɛ je fɛɛ jɛ, wɔle akɛ Nuumo maŋtsɛ. Wɔle court spini akɛ lɛ ya. Esa wuli ni ko shi, wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ la so. Taflatsɛ, akpa mami ahi, aloo taflatsɛ, ajɔ maŋ, eyi fɛɛ ajɔ maŋ. Wɔkɛ tumi. Ewɔ kɛ, kpini, la gbɛnɛ, wɔkɛ shi, okɛ akɔ sa shi koni, eye court sane fɛɛ ta.